Sanghamitra Welfare Trust. Hono jone hobor po Kamalanagar puro sidu Sanghamitra Welfare Trust gurinei guri ekko trust-e ekkan girls hostel salaide, jottun onek amar mile posaba lega pora sigodon aro bobissote sigibak. Te ei hostel aro ekkan nuo building, di tala, igune inauguration gocchon gelle barot, more dakkon sidu, mui inaugurate guri dongoi, aro onyo onyo gonyo manyo chief guest aro jeyondoi. Te ibenor itihas aro hodokkani important ekka hobatte. Sanghamitra Girls Hostel, Pushpa Chakma, Pushpa Chakma hoito Central Mohila Somitir secretary parapang Pushpa, tara salande ai ekkan sot mile posabanette specially Sanghamitra Trust, Welfare Trust-e Sanghamitra Girls Hostel ekkan baneyede. Di tala building ekkan inaugurate gocchon. Ibottun onek amar mile posaba, Changma milegun, women empowerment edokke onek kisu oi jebo, ei jabot gotton. Te ei hostelan eto boro building ba je ekkan iye loi baneyon, building do hono sohoje banei no pare, gajo ghor tulode adamora oi pai. Di tala building ekkan baneyon, bobissote aro banebak. Te ibe hi? Ibe olode ekko fully mane ekko NGO ai, mane non profitable mane NGO ai. Te ibe olode building an banana pijedi support honna gocche, Rashtriya Sevika Sangh. Ami do RSS hobor pei, Rashtriya Swayamsevak Sangh. Iye ole morottunotte ibe RSS. Jiber chief olode Mohan Bhagawat. Te milegunotte ye ekko age dokke gurinei Rashtriya Sevika Sangh, je Nagpuro sidu headquarter igunoro. Tara support gurinei guri ei hostelan banyon, mile posabagunore aro education dibette. Adamme parailettun jigun tara ekka mane jigune deserve goron sengi gorib gonyo posaba edokke guri ba brilliant se dhoronor mile posaba lega sigibette. Iben jokke inauguration gocchon, ibot ekkan important jinis aro. Te Rashtriya Sevika Sanghottun tara dangor dangor ecchon, upasika mile ecchon, Nagpurottun hon hon jagattun. Te se loge tara hi gocchon, hingiri inaugurate gurilak, bilkul Buddhist culture loi, ama culture loi, ama iye loi. Te ittun hodokkani jinis point bag obo goi tumi se bade. Ek olode do amar je supported by Hindu Mission, jemon Seva Bharati, Vidya Bharati, Ramkrishna Mission, ba hi Kalyan Ashram, indi do je Hindu Mission-e salai ei jinissani. Iyanye jagat lega sigine sige amar posaba sot sot posaba gyan orjon gocchon, lega pora sikkon. Senotte Seva Bharati, Vidya Bharati, Kalyan Ashram, hoto hissu Ramkrishna Mission, igunor proti amar kritoggota. Te aro ei hostelan olode RSS do morottunor, te ibe Rashtriya Sevika Sangha ibe ole milegunor, te tara support gocchonde. Te inauguration jokke gocchon, ama councilor executive secretary Babu Pranit Babureyo chief guest hisebe dakkon. Te Digombor Babu dagi, te Buddhangkur Babu dagi, se bare aro dangor dangor jemon manuj, Kamalanagar puror MDC, se bare aro balukko mane dangor dangor mane gazetted officer, dangor manuj tara dakkon ai. Chief guest hisebe Pranit Babureyo dakkon. Te se iyet inauguration-an milegune do ecchon sittun, se Rashtriya Sevika Sanghottun. Fully tomar tradition-e odo, fully tomar dhormo loi tomar niyome odo iben hoyonde. Ittun ami ekkan hi sigi pari? Hindu missionot ba RSS se babore tara support gocche missionot amar sot sot posaba lega sikkon gyan peyon e jabot, iben honodin deny guri no parim ami. In fact, Nirupam Babu dagiyo pojjonto ei dhoronor Hindu missionot pocche manuj. Hoto kisu dangor dangor councilot bekkun nang no dim mui. Edokke gurinei. Ekkan jinis ami degong de, te Hindu missionot purinei puri tara amare honodin toma dhormogan puri peleyogoi, Buddho dhormogan pele do, toma culture-ani pele do, ama dhormot ejo, edokke tara force no goron, chestayo no goron tara honodin. E iyegano mane hostel-an inaugurate gotte fully toma tradition-e, toma culture-e odo, toma dhormo-e odo, edokke gurinei puro bek iyegani. Senjori tara donde. Senotte hi gocchon tara? Amar councilor executive secretary Pranit Babure do chief guest dakkono dakkon, hintu je hostelan inauguration guribatte tara aro bapponne ekko bhanteye guri do. Bhante olode dhormor protik, Buddho sasonor protik, bhante olode Buddhor sikkegan poran bola mongolotte bile don henettei. Ta sonmane tare do secretary bore tara man tan gojeyon no gojeyon. Hintu hostelan inaugurate gotte mo ade tara gocchon. 8-10 minute hoda hobaro sujug elo mor sot. Iben doi ami hi degi? O, onek kisu mission agede, hoto kisu manuj agonde, ek dagi hoto kisu nangan no dim mui. Tara iskulot porilegoi, onege iskulot niye tara se dhoronor manuchchune hi goronde? Oi Changma culture pelene pelei, Buddhist culture pelene pelei, riti niti pelene pelei, tara dhormot convert guribatte nitto brainwash guri don, nitto chesta goron. Changmar culture riti niti ni no lage ni, ei se gurinei guri dhormo hormo bek pele dinei di tara dhormot tanibatte ei dhoronor chesta goron, hoto kisu mission agede. Hintu bhabi so, ei je Rashtriyo Sevika Sangha, Seva Bharati, Vidya Bharati, Ramakrishna Mission, ei se tara honodin amare force no goron, chestayo je no goron je toma culture iti purbo bek pele dinei di, dhormo pele dinei di ama idu ejo, sino tara no hon. Mane jakjollo mane udaharon olode, mane iben ecche ami dekke onek gonyo manyo elak. Ei je Sanghamitra Welfare Trust-e je, ei je ekkan Sanghamitra Girls Hostel je ekkan inaugurate gocche, se program-anot ami delong. Eto niti, eto culture, pani bodoluno ekko ekko bodol jon magine bak guri dina noi, haron ekka hei hai pele don tenga borbat jan. Pani bodolun hini anayo golojot bore bore pani donde, je jettoman lage te golojot hedote. Jon mane ekko ekko bodol dida ekdar hei hai ekka ekko dabi obo huli halai pele no dido, tenga borbat no didak. Ettoman niti adorso ei jinissan tara amare sigen, tarattun ami sigi pari ai. Senottei Sanghamitra Girls Hostel jara salan, Bhagyodon Babu, te Krishna Babu dagi, Pushpa Chakma, ba Subir da, Subir Bonoi dagi, ba edokkeri onek siyot je ekko tarar age trustee agon, je member agon, tarare ektal mui sadhubad dong. Ei mission-anottun ektal ama Changma posaba, ama jigun bidde orjon guribek, gyan orjon guribek. Aro mere hoyede, mane iye jiya Chitra ji mere hoyede, Chitra didi mere hoyede, hoyede, "Bhante, tore ekkan daitto mui hojoli gorong. Ei hostelanot aro nuo hostelanot jokke satro thebakki, hoide at least sapta ekbar oleyo Buddhist teaching tui ibot sigecchi, ei daittogan mui tore dilung." Se hoda hoye mere privately, ami balokkon hoda hoye stage-o ugureyo. Hoide ei iyegan do hoide bana BA MA pass odok sen noi, sikkito odok manuchun, sei loge loge nijo dhormogan hobor pedak, Buddho dhormogan ama iyegune, mile posabagune jara satro thebak ba bekkune do hobor pana dorkar o dorkar. Hoide aro especially iyunot jot thebak ekko hoide tui moral teaching ba to moral class edokke tui guri ebegi. Hojoli gorong, jodi palle somoy di pebe, jate ibot poribekke milegune education panar loge loge dhormogano hobor pedak, culture-ano hobor pedak, niti achoron, binoy adorsoani hobor pan para, ei hoda hoye more. Mane Chitra didi ai. Te se jinissan mor sangadik gom lakke, aro hi gom lakke, toma culture-e, toma program-e, toma dhormo-e odo. Tara honodin amare force no goron. Seva Bharati, Vidya Bharatit pocche, Arunachalottun sot sot posaba, Tripurattun sot sot posaba, Mizoramottun sot sot posaba gyan orjon gocchon. Senottei RSS-une je je babibelak bappok, Rashtriyo Swayamsevak Sangho ba Rashtriyo Sevika Sangho, je je hodalak hodok, hintu amare do je settoman tara onyo no goron, e jabot doye gottonde. Hudukko dangor dangor manuj. In fact, ei je Uttom Babu, eto gom gom manuj, Delhi sidu, Arunachalottun Uttom Babu, te Drishyamani, All India Chakma Student Unionor president parapang ikko agede, APCSU-ro president elo ek somoy, ex president oye ikkunu, Drishyamani Babu, hoto hissu. Ei dhoronor manuchun obojjono igun je se dhoronor Hindu mission-o iyot lega sikke manuj. Nirupam Babu dagi pojjono. Mui do sunyonge sombhoboto Rosik Babu royo pojjono ar, RKM-ot pocche sedokke posaba. Aro sagor dangor dangor manuj agon amar, jigun Hindu mission-ot pocchon doi. Tara honodin dhormo no bodolon, tara honodin culture no bodolon doi, tara honodin bhasha no bodolon doi. Haron Hindu mission-aniye tara Seva Bharati, Vidya Bharati, iye, Kalyan Ashrome amare honodin dhormo bodolibatte, culture bodolibatte no hoide. Senotte tarar proti ektal sadhubad, ektal moitri. Ar Sanghamitra Trust salande dayok dayika unoreyo amar ektal moitri, ami bekkune jene ei iyeganottun, hostelanottun ama ma bonune ba jigune amar bidde sigi sagai gyan orjon goron, desh bhokti jagido, nijor culture-or proti, dhormor proti, niti ritir proti, culture-or proti ekkan sroddhayo jagido tara education-or pade pade. Loge loge mui iben kamona gorong bekkunor mongol ok ar patturu turu.